Matindog po ang gabos. Sa ngaran ka na Ama, sinanaki patanan ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, andamunyato ang satong isip asin puso, giromdumunyato na kita nasa atubang nin Diyos, magpakumbaba, hulita para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina nin Diyos, asin kan satuyang kaligtasan si Jesus, hagadon ta na ang kapatawaranin sa tong mga kasalan. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, sulit kan dugo na pinabulos ni sa imong aki, duman sa krus. Itinaumo sa muya ang inanin sa imong aki, namanin ina manyamo, inanin sa muyang kaligtasan. Huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa daya mong paghiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguholaw, na magwagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, Amang maherakon, kaheraki kami asin patawada, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
Pamibi sa Novena. Marunod namin Diyos. Girumduma o maugayo na Birhen Maria, na daipa nadangog sagkod na pinagsabi-sabing binayayaan mo an si Isay man no dumulok sa imong pag-ampon, nag-arang kan sa imong ugay, asin naghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o Birhen nin mga birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabakho kan gabat nin sa mong mga kasalan, hare pagsikwalan an sa mong mga pagngayo-ngayo, at angani hulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapag-ampon, ikaan ina nin sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo an bareta kanang head, asin dinulot mo an sa imong aki duman sa alituktok kan Kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iyo iyan na lalaki na kinakabit kan tuo mong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman, asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kauripnanin kaiwal, na iyo ang demonyo na anpayo rinurunot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Birhen di salvasyon, Birhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo, makamtanmian buhay na daing kasagkoran. Palaadaan sa mong pagkamuot sa imo asin ki Kristo, na sa imong aki asin sa muyang Diyos, pagkamuot sa imo asin sa samong kapwa. Kami gabos sa imong mga aki, lugod kami magkaminuruot muotan, asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, ninhuli tasiring kaini, ang sa imong buhay kanyaon kapadigdi sa daga. Buot niya mo makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos, buhay nin pamibi, asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo, mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghihelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa Birhen de Salvacion, simbag kan gabos, ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaong, sa sakit si mong agawon. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan nin Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mungaran. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang Obispo, mga padi, suruga asin sangkubi kan sa imong pangataman. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangin na hinguwahon karahayan nin kagabsan, dala nin katanosan. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Tawinin katuninungan asin pagkaminuutan ang gabos na katawohan sa bilog na kinaban. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Sa gabos na naghihelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Ang gabos na parauma na nasa pag-agha, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaom pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Kaming mga makasalan, iligtas sa karatan,
darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antifona, Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, suruga ang mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadean, dangugaan sa mong mga babaeng deboto, sa imo asin ang sa imong tabang, mamatean kan kabos na nag-aarang sa imo. Tuguti ako makapag-umaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sako ang bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita. Kagurangan, warasan sa imong mga surugon, andanay na karahayan, sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunyan na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, may duwang gatos asin 50 na taon na ikauyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan sa mong kalag, na iwinaras mo sa mo, puon ikaapodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panukanin grasya asin kagayonan, ikaan panalminganin sa mong mga pamilya, halea sa samuyang banwaan ang mga maraot na gibo ning demonyo, asin gibuhaan sa mong runa na paraiso ning kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, an pagkaminootan nin mag-agong, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi, asin ang gebong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin ang ako na halion mi, ananuman na laban sa tugon ni Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampunaan mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasalan asin karatan ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan ni buot. Sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninongan. Bendisyonan sa mong mga rugaring, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikhanan nin samong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan nin Ama, nakaiba nin Aki asin nin Espiritu Santo, na nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Mga pag-umaw, pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon ang Diyos, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon si Jesus sa Santissimo Sacramento sa altar, pag-umawon si Jesus sa Santissimo Sacramento sa altar, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang banal asin malinigon na pangidam sa iya, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang mamurawayon na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos, Ating tugpan ka po.
Sa ngaran ka na Ama, sinanaki, patanan ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos maray na aga po sendo gabos, mga tugang. An misa po niya tungon niyan may kasabay na intensyon pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Ronelyn Hanapin and family, for the gift of life of R.J. Hanapin, Mr. and Mrs. Marivic Pingol and family, Rafa Minyas, Leo and Marivic, Teresita Dolfina and family, Evan Navarro and family, Rogelio Docdocos and family, Rosalie Duhapa and family, Romeo Duhapa and family, Rose and Alan Discaya and family, Jose and Rosita Joquino and family, Maria Rosel and Edwin Dolpina and family, Destajo Jeremy family, Eileen Enon and family, Mr. and Mrs. Jose Martos and family, Charmaine Patron, Dio family, Millares family, Kate Cervantes, Mr. and Mrs. Romnick Muhar and family, Mrs. Heidi Oliveros and family, Joyce Nipa and family, Alicia Ofleda and family, Vilma Lozano, Josefa Nipa and family, Mark Jello Imperial and family, Michelle and Maureen Almonte, Pedro Nacor and family, petition dulot ni Jonelyn May Combo, special intention for board exam of Nilo Salazar, asin sa pagpamibikan gabos ng mga kalag, urog na sa kalag ni Catalina, Eutikio, Cristito, Nerissa, Carlos, Arsenio, Purificacion, Daisy, Jose Sr., Javier, Roger, Rosalinda, Cornelia, Crescencio, Soledad, Jaime, Barbara, Ricardo, Patricia, Celedonio, Josefa, Salvacion, Francisco, Rogelio Sr. Sag-asin sa pagpamibikan gabos ng mga kalag dulot ni na Martina Daculio, Teresita Dolpina, Alicia Ofleda and family, and Pedro Nacor and family.
Sa giraray, Diyos, maray na aga po, sa indogabos, banwaan ng Diyos. Ngunyan, iyoan niya ka-23 na Domingo, kan ordinaryong panahon. Ang buot magsunod kay Heso Kristo, magpaasan kan sa diri niyang krus. Ini ang mensahe kan Ebanghelyo ngunyan na Domingo. Nagtutukdoan sa tong kagurangnan, na kung nagsusunod kita sa iya, iinotuntaan mahal na Diyos sa gabos na bagay. Hinahagad niya ang satuyang sinserong pagdusay kan sa diri, ninhulitan marhay na disipulo, dahil dapat nagduduwa-duwa, kundi bilog ang asindayupot ang pagsunod. Ang misa po niya tuungan panginginotan pamamayuhan ni Reverend Father Lawrence Brihino. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Magsamba si magpumaw sa Diyos. Punin niya ito banal na selebrasyon sa ngaran ka nama, pati na aki, pati na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang tam, pagkamot kan Diyos, asin na pakisumarot kan Espiritu Santo, mapa sa idugabos. Asin sa imong Diyos Espiritu. maray na aga mga tugang. Diyos maray na aga po, Father. In a special way sa mga bisita, sa mga pilgrims sa ibang lugar, welcome po sa harong ni Ina. Mga tugang unya na Domingo, ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon, alagad as ito yung simbahan, nagsisilibrar man, especially di sa Pilipinas, kang inaapod na Season for Creation. Kaya ang misang ini, special niya itong pinagpapangadji, ang sa tuyang mga sadiri, na bilang mga stewards, kang the rest of creation, para gusto kita na magmangno, mag-ataman, ka mga nilalang, na pinagkatiwala kang Diyos sa tuyang pag-ataman, especially ang sa tuyang kapalibutan. Ngunyan mga tugang, bilang paghanda sa banal na celebration ini, sa tuyang rumdamon, ang mga nagidumong kasalan, asin ang mga ini, hagading kapatawaran sa kagurangnan. May pagsusulsol, asin kapakumbabaan sa tuyang mga puso, sa rabaytang sabihon, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pabibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malus tong Diyos na makakamhan, asin pagkapatawan na itong makasaklan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kagurang na maheraka. Gloria in excelsis Deo. Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kang dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Hade langit no. Diyos amang makakamhang, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Nagpapara ang mga kasalan, ang tinaban, ay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kakuhaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaeraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro, kalangkang. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamuraway kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na samuhi ang Ama, na sa paagi ni Kristo ang panganay kang gabos na nilalang, nag-aapod kang gabos na bagay tayo na magkagumbuhay. Itugot mo na mamibi kami, na sa pag-iyak kang hinangos kang Espiritu ng buhay, sa muyang atamanon na may pagkamot ang mga gibo kasi mga kamot. Uli kay Kristo, kagurniya mo sa imong aki, na kamong nabubuhay sa nagahadi kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa pamibi ni Solomon, inuumaw niya ang mahal na Diyos sa iyang dai matugkad na kadunungan. Dai malaladop kan isip nin tawo, ang gabos na karahayan na ginigibo nin Diyos. Hemateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. An kalulungan nakakaarog sa sarong babae na maribok, mangmang sa kamayo nin supog. Nagtutukaw siya sa pintuan kan harong niya, o sa sarong tukawan sa pinakahalangkaw na lugar sa banwa. Dangan nag-aapod sa mga nag-aaragi na naghihidali sa saindang paglakaw. Pumanigdi ang sisayman na mangmang. Ang lulong sinasabihan niya, mahamis ang tubig na hinabunan, saka masiram ang hinabonan na tinapay. Alagad day aram kan sa iyang mga biktima, nakagadanan an ituon sa iyang harong. Na ang sa iyang mga naging bisita, yaon ang unyan sa irarom. Sa kinaban kan mga gadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan, sa surunod-sunod na kapag-arakian. Kagurangnan ikan sa muyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ang tawo ibinabalik mo sa alpog, tinataraman mo,
Bumalik kamo, mga aki nin tawo. Sa saimong atubang, ansang ribong taon, garo na sa ng aldaw na nag-agi, o 4 na oras nin pagpuka sa banggi. Kagurangnan, ikan sa muyang paalawan, sa surunod-sunod na kapag-arakian. Pinapara mo ang tawo siring sa pangaturugan, garodoot na minatalubo pagkaaga. Minatalubo pagkaaga asin minaburak, pagkabanggi, naluluyos sa kanagagadan. Kagurangnan, ikan sa muyang paalawan, sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ipasabot mo sa muya na bilang sana ang samong mga aldaw. Tanganing magkaigwa kami nin kadunongan. Sagkod no arin kagurangnan ang sa imong kaanggotan, kahiraki ang sa imong mga surugoon. Kagurangnan, ikan sa muyang paalawan, sa surunod-sunod na kapag-arakian. Pagkaaga panoa kami kandanay mong pagkamuot. Tanganing mag-awit kami asin mag-ugma sa bilog niya mong pagkabuhay. Kagurangnan niya mong Diyos, mapasamuya ang sa imong mga biyaya, pauswaga ang gabusming mga gibo. Kagurangnan, ikan sa muyang paalawan, sa surunod-sunod na kapag-arakian. Sinusubol ni San Pablo si Onesimo, pasiring ki Filemon, asin ninahagad niya digdi, na pahilinganin pagkamuot ang sa iyang espiritual na aki, asin ako o nini bilang tugang ki Kristo. Siring man an agyat sa to sa lambang kapwa. Hemateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo, kay Filemon. Ako si Pablo, na sarong sugo ni Kristo Jesus, asin niya nabibilanggo huli sa iya. Kaya nakikimaherak ako sa imo para kay Onesimo, na naging espiritual kong aki digdi sa bilangguan. Pinababalik ko siya sa imo ngunyan, nagaruman sa nang daranya ang sakong puso. Buot ko kuta na nadigdinas na siya sa kaibahan ko. Mantang nabibilanggo pa ako, huli kan marhay na bareta. Tanganing mapaglingkudan niya ako, imbis na ikaan maglingkod sa ko. Alagad habok kong piriton kan tabangan ako, kundi mawat kong gibuhon mo iyan sa sadiring buot. Kaya dai ako magibonin anuman kung dai mo uyon. Tibaan na pasiblag sa imo si Onesimo sa halipot na panahon, tanganing makabalik siya sa imo sagod lamang. Bako bilang sarong oripon, kundi urog pa kesa oripon. Bilang namumuta na tugang ki Kristo. Mahalaga siya sa ko. Urog siyang magiging mahalaga sa imo bilang oripon, asin bilang tugang sa kagurangnan. Kaya kung ibinibilang mo akong katrabaho mo, akoon mo siya giraray, nagarong ako an inaako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po kita sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang gigurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Pagrukyaw kung banalibanghelyo susog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kadakol ka mga tao nagsunod kay Jesus. Nagatubang siya sa inda asin nagsabi, ang magdulok sa ko, de maging disipulo ko, kung urog na namumuta niya kisa ko ang sa iyang ama, ina, agom, mga aki, mga tugang asin ang sa diri niyang buhay. Anday magpaasan kasi din niyang krus, saka magsunod sa ko, de magiging disipulo ko. Kung igwa sa indong buot magtugdok ng tore, bako minatukaw muna siya, dangan ko kwentahon ang magagasto. Tayong maaramang kung igwa siya, kan tamang halaga,
na ikakapaman kayan. Tagong ikabugtak niya ang mga pundasyon as hindi siya makapaman, pagngingisian siya kang gabos as in sasabihan, ang taong iyan nagpuon magtugdok, alaga din nakapahaman. Kung may sarong hadi na buot makigera, sa sarok manahadi, iisipon mo niya kung kaya niya yung makilaban na 10,000 sana ang soldados niya, tumang sa 20,000. Kuda niya kaya, mapadara siya ni mga sugo as in mahagading katinunungan, mantang harayo pang sa iyang kalaban. Siring man, andes ido magbayak ang gabos na sa diri niya, day magiging disipulo ko. Mga tugang marinabareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Mga tugang, noong taon 2015, ang sa tuyang dating Santo Papa, si Pope Francis, pinag-introduce as in pinuknan, ining taga-apod na Season of Creation. Po September 1 hanggang October 4. Special na panahon na itinalaan para mas mapagirumdum kita kan sa tuyang obligasyon, kan sa tuyang mga duty na atamanon ang creation. Kita mga nilalangman, as in pinagkatiwala kita o pinagkatiwala sa Diyos sa satuya ang pag-atamang kang iba pang mga nilalang. Ngunya na Domingo, instead na magtoning sermon, pinagmaawot kang sa tuyang obispo, nabasahon ang siyang surat pastoral sa bilog na diocese sa gabos na mga misa sa Domingong ini. As in, ibitaran ko po, nabuksan ni Diyos itong mga talinga, mga puso, as in bilang sarong banwaan ng Diyos, sarabay kitang maghurup-hurup, as in maginanyog, kan mga mensahe na pinapaabot kan sa tuyang obispo. Ang titulo po kay ni, ang mga duka, ang nagbabayad kang halaga, kang korupsyon. Sarang surat pastoral para sa Season of Creation 2025. Namumutan ng mga tugang kay Kristo. Sa Ebanghelyo nga niya na Domingo, ang kagurangnan, nagsabi sa katawuhan, nang sisiman na day magpaasan kang krus, asin magsunod sa iya, day magiging disipulo niya. Siring man na day magbutas sa iyang mga pagrugaring, day maging disipulo niya. Ang sayang tataramon, minapagirudum sa to ng pagsunod kay Kristo, bako ang pagmaot ng kaginawahan o pabrebeleo. Alagad, iniisugbuot, sakripisyo, asin integridad. Inisarong pangapudan na inutod ang katotoohan, asin pagkamot sa kapwa, kisa kayamanan, asin posisyon. Mabuhay bako para sa sadiri, alagad tanganin maglingkod sa Diyos, asin para sa ikakarahay kang gabos. Importanteng gayo ang pangapudan na ni, lalo na sa pagampang niyato kang presenteng realidad. Sa bilog na nasyon, bilyones na piso ang ibinuhos sa patrabaho kang flood control. Alagad na pag-araman kang gabos, na daiman nangyari ang iba kaini. Mga trabaho na sinabing natapos, alagad ay nganit napunan. Mga sinabing estruktura na daiman hinilingan sa lugar. Ginastong mga pundo na nagatod ng peligro sa komunidad. 15 sana mga kontraktor ang nagpakinabang sa halos 1/5 kang kabilugan kang budget para sa flood control. Ang iba sa inda, bilyones ang pinagkurakot. Ang mga proyekto ay kinalat, minsan sa mga lugar na daiman pinagbabaha, mantang sa mga tunay na pigbabaha, nagdadanay sa peligro. Bako sa ining kaluyahan sa palakaw, ini makasalan na paggamit kang pagsadiri kan mga duka. Sa labang pagtikas kan mga dapat maglingkod, ang nagsasakit ang mga duka as indanay na nagtitios. Digdi sa albay ang sa itong mga tao nakakamati kang lanit kan salang pamamahala. Danay kitang inaagin ng bagyo, pagbaha asin lahar. Pinapangana ang distrusyong daraka ini dahil sa mga irresponsableng pagkwari sa pamitisan kan mayon. Maluluyang flood control as in pagpabaya ka mga dapat magbantay sa satong probinsya.
Nagigiramdaman niya itong makusog na pagbuhos kang dugi na nagtaob nin mga harong. Pinangana pa kang tinambak na kwari na ruminasay pasiring sa mga barangay. Nagigiramdaman niya ang mga pagbaha na nagsanop sa mga banwa. Minsan may mga budget na kuta na ginasto sa paglikay sa mga tao sa peligro. Lambang kalamidad, minawagas ng rinibong pamilya. Minasayang kang produkto ka mga parauma, asin minawara ng hanap buhay kan mga parasira. Bako sa na ini mga natural na kalamidad, alagad mga lugad na minapapararom kang kaganidan ng tao asin pagpabaya. Dagdag pa sa kulog nini ang mga pasali kang iba kan sa idang sobrang yaman asin mga pagsadiri nagikan saman sana sa pundo kang gobyerno. Mga behikulo, harong, asin kinabanon na buhay na ding supog na pinapaara sa mga tao. Sa tao ka mga pagtios, ka mga nawaran ng gabos. Ang siring na ugali, bako natanda ning balao kundi pagpasaluib. Minasuwag ini sa pangabudan kang ebanghelyo, na bayan ang mga pagsadiri para sa katotoohan asin paglingkod. Minato din ng iskandalo sa banwaan, asin minabastos sa mga tawong pinaghabuan kan sa idang kwarta, o pinaghabunan kan sa idang kwarta. Inang inapod niya itong ghost stewardship, na nagsasabing may ginibuhan, alagad ay maning ebidensya, panugang proyekto, alagad mayo man. Gibog-gibong minapayaman sa mga nagkapera, alagad binaraot sa kadaklan. Ang ghost stewardship, pagpasuluib sa dukha, sarong lugad sa nilalang ng Diyos, asin pagsayuma sa tunay na pangapudan sa pagiging disipulo. Ang siring na korupsyon, bako sa lang sarong krimen laban sa gobyerno. Inisarong kasalan laban sa Diyos, asin sa gabos na tao. Ang labang hinaabon na piso, kakanon na isinayuma sa tawong nagugutom. Ang labang ghost project, eruka na isinayuma sa tawong mayo ning harong. Ang labang sa puting pagtugot, sarong sentensyang kagadanan sa tugang sa maabot na bagyo. Minsan sa tong pinangaranan ining lugad, kita minapahayag na posible ang pagbago. Yung kita sa taon ng pamahala, nagahanda para selebrasyon kang ika-75 taon kan sa tong pagka-diocese. Asing gabos nagbabaklay kasabay kang bilog na simbahan sa kinaban sa panahon kang hubileyo ng paglaom. Mga pangapudan ni sa konbersyon asin marahay nagibo. Ang totoong pamahala, kaya po na tama ang anuman na ipinapahayag. Ang pagkasala, inaako asin nagbabago. Siring man mga duka, ang naging sentro sa labaw pagplano, asin paghiro pasiring sa pag-asenso. Ang totoong pagsunod kay Kristo, iyong pagpaasag kang krus, ning onesto, pinipili ang kapakumbabaan, bako prestiyoso, asin inot ang tao, bako ang ganansya. Magpuong kita sa tong sadiri, bago kita magturo ning iba. Ang pagbago, minapuon sa sadiri mangharong asing komunidad, kung paano niya to hinahampang ang sa tuyang mga responsibilidad para sa kinaban na may onesto asin pagmangno. Isipon niya to kung paano kita nagtatapok ng mga basura asin nagmamakulog sa kapalibutan. Tukdaan niya to ang mga stumakaarkian na mamuot asin galangan ang mga regalo kang paglalang. Ang kakahuyan, mga salog, kadagatan, kabubuldan, ang gabos mga tabang sa satong buhay. Pilion niya to ang lideres na babantay kini mga kayamanan, asin ilikay ang satong komunidad sa anuman ng mga pag-abuso. Di kita magsilensyo kung nahiling ang korupsyon, pribado man o publikong pagtrabaho. Ihayag niya to ang anuman na klase ng pandaya, mamibi para sa pagbakli, asin magtarabang o pagtarabangan pasirin sa pagbabago, tanganing maumayan ang satuyang daga. Biling simbahan na lokal, itaw niya to ang sarili sa dala na ini. Ang sa tong hinarubay, sa tuyang ipamuhay. Ang sa tuyang ginagastusan, sa tuyang hamanon, na may pagmakulog. Ang sa tong pinaglilingkudan, sa tong danay na antabayan. Kung kita man masala, sabihin ang katotoohan, asing gibuhon ang tama. Sa tuyang antabayan, asing tabangan ang mga nasa gobyerno,
nasa industriya, asin sa satong mga komunidad na mabuhay, asin magtrabaho na may integridad. Hulatasinda, minapahayag sa tuya ng paglaom bakong basang-basang. Mantan naghahanda kita para selebrasyon kang ika-75 taon kang sa tuyang diocese. Lugod pa man ang satong miwawalat, bakong West Projects asin ipinaghahambog na kayamanan. Alagad ang pagsaksinin sa tong banwaan na nagkugos kang pangapudan sa pagkadisipulo. Pagpili sa katotoohan, bakong kaputikan, pamahala, bakong kaganidan, asin paglaom, bakong kahurasaan. Kunsiring ang bangkete ng kagurangnan, tunay na maging bukas sa mga nasa laylayan, asin ang mga duka, magkinabang sa to, bako sa nang sa mga tataramon, kundi sa tunay na pakisumaro. Initaas ko ang sakuyang probinsya, o ang satong probinsya, sa pangatamang kasatong ina, Nuestra Señora de Salvacion, sa tuninong nakigusin ng San Jose, asin urog sa gabos kay Jesus, na kagurangnan, na nag-aapod sa tuya na magsunod sa iya, na may integridad asin puso. Pakasugon niya lugod kita sa pagpaasang kang krus din totoong pagsunod, asin mabuhay bilang mga dayupot na mga tagapamahala, asin mga paradaran ng paglaom. Sa katuninungan na minabog ko sa to gabos, Joel Zebailon, Obispo kang Ligaspi. May bitadtod po, ipopost ini sa page kan diocese. Pwede ta po ining balikan, asin giraray paghurup-hurupan. Sa ngunyan, masilisyo kaning kadikit na panahon para tugutan tan mga tataramon na dadagon niya to na magsagom sa satuyang mga puso. Matindi po ang gabos, asin sa tuyang sarabay, inipahayag ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibukan langit, asin kadaga, kagabos na nahihiling, asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namudagi kan sa Ama, bago kagabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki din na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli ka ng Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa God sa gadanan, asin inilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin magadan, ang sayang kadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay Batanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagimang profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalat ko pagkabuliwat ng magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Mamibig kita sa Ama na nag-aako sa bilang mga sadiri niyang aki para sa kusog na mautob niya at ang makagadan ng pagiging tunay ni Kristiyano. Sa lamang pag-arang as tuyang sasabihon, kagurang na nininyuga ang samong pamibig. Kagurang nan hinanyuga ang samong pamibig. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang mga desisyon para sa pagpakarahay kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan niniyugaan sa mong pamibig.
Tanganing daing yato pagtalikodan ang pagsakit, kundi akuon ang mga krus na minaabot sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamibi. Tanganing matalastas niya to na ang buhay na dusay sa Diyos, buhay nin paglingkod na may pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihedang asin mga pinabayaan, magkusog ang buot sa saindang mga pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod na nagpaasan kan krus ni Kristo sa kinaban, magugma sa kaugmahan sa langit, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamibi. Pangadyo niya to na lugod padagos kita makaukod na mag-apresyar kang kapalibutan, kang kalikasan, na iniregalo sa satuya kang satuyang kagurangnan. Ang sinsiring padagos kita lugod na matanyog asin mapagirumdum kan satuyang obligasyon na atamanon ng mga ini, satuyang ingatan, satuyang palagan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ara mong malalain niya mong pangaipo sa buhay na ini. Pakusugaan sa muyang buot sa pagpaasang ka sa muyang krus, asin sa pagsulod sa ninakawan ka sa imong aki, sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. At kakayahan, ito'y para lamang sa'yo, kalwalatian. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganan sa ko, sa idong atang, maako malagat kan Diyos amang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Akoon mo lugod, Ama, ini mga bungo kang daga, asin kang asumong mga kamot. Lubuson mo sa inda sa imo magimong paglalang. Tayong binago kang Espiritu Santo, sinabaging para sa mo kakanon, asin inuman ng buhay na kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minasa kagurangnan. Magpasalamat sa gurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat, matano si nakakaligtas, na danas minsan sa en, magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamading kasagkoran. Sirin na ikaw ang kaglalang kang tao, ikaw man ang mabuoto ng kagbago, huli kang aki mong namumutan. Kaya matano sa naglilingkod sa imo ang mga nilang mugabos, tawas sa nag-umos sa imo mga tinubos mugabos, asin saro ang puso nagrurukos sa imo ang sa imong mga santos. Kaya kami man kaya bakang gabos na angeles, nagsisilbar sa imo, sa dani na magayang pagpahig ni pagtubod na nagsasabi.
bana an kagurang Diyos nin mga ukbo ang langit asin daga panukan sa imo kamurawaya Usana, Usana sa kaitaasan Usana, Usana sa kaitaasan Paladanan minadigdig sa ngaran kan kagurang na Usana, Usana sa kaitaasan Usana sa kaitaasan Maluhod po. Kagurangnan ikinaganang banal, burabo ning gabos na kabanalan, ginamangatang na mimibi kami, pubanalak ambon kan sa imong espiritu, tanin para sa mo maging hawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan si Jesucristo. Kan siya soragaring nabuot, nagpubasagod sa pasyon, nagwasin ng tinapasin pagpasalamat, binaak ini. Asinto sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kay ni, tanan sa kuyang hawa, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuhan niyang maningkal sigaral pagpasalamat sa imo, itanong sa iyang mga disipulos na sabi, Magako kamugabos asin maginom kay ni, tanin kalis kang sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapaboloson para sa Indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibonindo, sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubo, kaya kami nagrurumdum kasi yung pagkagadasin pagkabuliwat, nagdadas sa mugurangnan, kaya tinapay nin buhay sing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin kami nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumak, gura na sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tayo malubos mas sa pagkamuot, kaya baka sa mong Santo Papa, si Leo, asing ka sa mong namumutan na bispo si Joel, asing kang gabos na klero. Sira mang giramdamas yung pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglamkang pagkabuhi liwat, asin ang gabos na magadan. Dagan ako sindas, lawanig kan sa imong lalawgon. Kaya kimi gabos na mimibi kami, tayo kaya ni Santa Maria, beranan na kan Diyos, kaya ni San Jose na siyang esposo, kaya mga banal na apostoles, asing gabos na santos, nagito pa ng kapagaya-gaya sa imo. Magkano maging karaskan, buhay na din kasagkoran, mag-umawasin, magpumarabi sa musiring man, huli sa akit mong si Jesucristo. Huli sa iya sin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natukduhan ka nakakaligtas na tugon na si pinatod ka Diyos no nakagalian, nangangahas kita magsabi. Mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ang samong kakanon sa arwalda, itao mo sa mo yangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, waras sa malaw niya mo ang katinunungan. Tayo tabang kasing pagkaherak, maginataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantagay may nagahalat, kan bubong paglaom, asin pagdatong sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katinunungan na minawalat ko sa indo, ang sa kong katunan tinatao ko sa indo. Hari pagalingan sa mga kasalan, kundi pagtubod ka sa imong simbahan, asin papagkani ko na sa mapatunino isin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ikan na nabubuhay siya nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunong kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatenaroan kita kang katinunan ni Kristo. Peace be with you.
Maluhod po. O yes, Jesus, ang kordero kan Dios. O nagpapara ka makasalang kang kinaban. Paladam na po sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po. Ama, inin sakramento nin pagkasarro sa muyang inako, magpararam ka sa muyang pagkaburunyog sa imo sin sa muyang kapwa, tayo man tanagalat kami kang bagong langit si bagong daga, makanod kami mabuhay na matiwasay kay bang gabos ng mga nilalang, uli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis posuc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix, Oremus, omnipotens per te Deus, gloriosi Virgis Matres Maria corpus et animam, ut dignum filii habitaculum epece mereretur, Spiritus Sancte cooperante preparasti, Deat guis que memeritione laetamur, espia intercessione, absentibus males, et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Patukaw po saglit para sa dikaperang mga paisi. And not po especially sa mga minabalik sa giraray sa ngunyan, taki ba sa saido, while talking sa ibang mga pilgrims, once a year man sana, o kaya pag may mga special na okasyon, we would like to continue to inform you na may mga bago na as in adjustment ang sa tuyang mga parokya, ang sa tuyang parokya sa mga schedule kan mga misa, as in iba pang mga sacraments. So dating 7 misa pag Domingo, puon kang Agosto, ginibo na lang po na 5 misa. Igwa na isang oras na gap to give way para sa pagpakumpisal, no, siring man sa pagnovena. Ta supposed to be, no, pag Sabado ang aldaw para sa Administrasyon de Salvacion, pero kadaklan po sa doon nagdidigdi pag no Domingo. So magayon na pagdigdi, no, dahil kita nakapagsimba, kundi nakapag-novena naman sa satuyang ina, as in especially mo yung taonin paglaom, no, o pilgrim sa buhok, magayon na natatawag kita ng tsansa na makapagkumpisal. Aram ko ng iba sa satuya, especially sa mga naglilingkod sa mga parokya sa simbahan, abo magkumpisal sa sadiring padi, tasapog. So magayon na, pagdadalaw ko mo sa ibang simbahan, grab the opportunity na makapagkumpisal. That's why, hiling po nindo, so bago magpo ng novena, as in misa, nagpapangadji. So, di masupog, kung may kayo po ikumpisal, tasayang kansansa na makapagkumpisal. So, ini po ang mga schedule. Alas 5 kang aga, alas 7, siring mo niyan. Ang sunod, alas 9, as in pagudyan na misa, pag alas 11. Tapos kung may bunyagan, ginigibo pa katapos ka ang alas 11 misa. Siring man pagkahapon, igwa na sa ng sarong misa, alas 4 kang hapon. Ta igwa naman na misa, ang sarong padi mapasiring sa barangay. Pag weekdays po, Monday to Saturday, 6:30 ang misa pagkaaga, as in pagkahapon, alas 5, except on Wednesday,
Ta ang novena kang Our Lady Perpetual Help, alas 4, susundan, alas 4:30 kang hapunan misa. Siri man pag Sabado, pagkatapos ng 6:30 misa, igwaning alas 8, as ikaw may request, may mga big group ng pilgrims, igwaning alas 11. Siri man pag Sabado, igwaning kitang misa antisipada, pag alas 4 kang hapon. Para sa mga detalye po kini, maki-check na lang po kang page Horuan Church, ang pangaran sa Facebook. Siring man, magkagawa po ng pagbabago sa schedule ka mga misa sa barangay. Instead na misa lang, pag alas 3, magkakaimo ng meeting ang Barangay Pastoral Council. As in susundan, misa alas 4 kang hapon. Ini po ang mga schedule. Pag first Saturday, sa Barangay Maayong. Second Saturday, Barangay Dapdap. Third Saturday, Barangay Musibis. As in, fourth Saturday, Barangay Lourdes. Pag Domingo naman, alas 4, first Sunday, Sitio Antom. Second Sunday, Barangay Bariis. And third Sunday, Barangay Maynunong. And the fourth Sunday, digdi po sa Uruan. Yaw na po digdi ang simbahan, pero baka mas makatabang na magsirimba sa mga taguruan kung minsan sa mga purok-purok. No? So, pag alas 4, mag-iikot po sa mga purokang huruan, magkagagumaning misa. Sa September 8, sa Lunes po inis aga, pagkamundag ni Santa Maria, magkagagupo po kita ng culminating activity. Alas 3:30 ng hapon, matiripon di simbahan. Alas 4 ng hapon, pupunatang motorcade. Alas 5 ng hapon, Santa Misa. As in, ibitaran po ang gabos na magkisumaro. As in, sa may mga lunadan na magsabay sa motorcade po sa Uruan, pamayong, sagkod, sugod. Padagos man kami nagpapasalamat sa idong mga suporta sa paagi kang financial support maliban sa donation, sa collection. Minapil po kami sa Indo na magtangkilik kan sa tuyang raffle na gigibuhon sa December 31 para sa pagpadagos na pagpakarekan sa kangarong nina. Hindi po mga tickets worth 100 pesos. Available po yun sa souvenir shop as in sa tuyang Paris office. Siring man, nagpapasalamat kami sa indong tabang, no? Especially mo niya na August, nakulong po siya nagbaralik ng may daradarang alkansya. Ang iba, kang last year kinua, ang iba just recently, as in pinag-offer sa misa. Siring po katong take-offer ni Sir, salamat po sa nagdulot. Ini po sukuron, may lubo po dito alkansya po ini. No, babakalan po nindo dyan sa souvenir shop, 100 pesos. Tapos, paglalagan nindo para kiina, as in pagbalik nindo digdi, pwede nindo i-offer sa misa. As in, ang gabos na tinatabang po nindo, we appreciate much and kunaling po nindo ang mga pagbabago, mas lalo nagagayon sa leadership po ni Father Joseph, ang satuyang rektor, Karibang Saran Ministry, siring man ang Pastoral Council, ng padagos na tighinguwa na maging welcoming, mas magayon ang satuyang lugar, ang harong nina, para sa satuyang pagsamba, especially sa mga pilgrims na haril pa sa ibang lugar na minamaratang arama yon, mabiyahin ng harayo para makadalaw kay ina. Kaya sa muya man nagpapangadji, nalugod ang sa idong mga hinahagid na pamibi, kung papagkadigong kan Diyos sa indong makamtan. May second collection po ngunyan para sa pro-seminaryo, as in para sa vocation fund. So hinagad mi po na aside sa tabang dinong financial, sa pagikang kolekta, please continue to pray for our seminarians na malago sila magtalubo sa sedang bukasyon sa pagpapadi. And of course, kami man pangpadi, ipagpangadji po nindo. No? So, dadagugon po ang mensahe kan sa tuyang rektor, dagdag na mensahe. Salamat po. Diyos maray naga po sindo, mga tugang. But ko man sa natabi na siringkan mensahe ni Father Lau, uliton lang ang pagpapasalamat po sindo. Tapos na po ang Fiesta Salvacion, but sabihin ining nasa sentro kan pilgrimage season, ining kapyasan para sa kamawanin mahal na ina. Pero nagpapadagos pa po kita kan sa tuyang pilgrimage season,
na nagpuon kan July 2, sin matatapos po sa October 4, ang Diocesan Marian Youth Pilgrimage. So, pero minsan matatapos sa October 4, narireparo mi po na ang pilgrims year-round po. So, ano man na bulan, aldaw, simana, kantaon, minadigdi po kamo sa mahal na ina. Kaya, maawat mi po na padagos na gibuhon, hingawahon, sa pagtarabangan po niya to, na anharong ni mahal na ina na sindong binibisita once a year, once a month, o every week, every Sunday, maging welcoming po sa Tugabos urog na sa mga elderly and PWDs po niya itong mga tugang. Kaya pansamantala po kita nagpundokan mga patrabaho, pero pupuunan ta po giraray iyan gayod sa Oktubre na after kan sa tuyang pilgrimage season. Pero minsan tinataramtang nagpapundok mo na kita kan ibang patrabaho, may saro na patrabaho na sige-sige po, na ongoing construction po kan pilgrims restroom. Ang target na po kaya sa December, matapos na po iyan, sa panahon man yung pagbubukas kana Marian Jubilee. And sa ngunyan October, may blessing po kita kaining chapel, duwang chapel po sa taas, ang chapel ni Jesus Nazareno, asin ang chapel kana adoration, Eucharistic Adoration Chapel, dedicated sa magiging santo ngunyan aldaw, si Saint Carlo Acutis, sarong hoben na santo na may special na debosyon sa Eucharistia. Kaya padagos po kami kikiolay po sa Indo, kung igwa po kamong maihiras na biyaya, kung bako man ngunyan, siguro sa mga masunod, sa anuman na paagi, sa alkansya, direct na pagdonar, o pagsuporta po ka na souvenir shop, o pagbakal po nin ticket sa raffle. Gabos po yan, mga paagita na makatabang po digdi. Tanganing oras na po ng tagirarang patrabaho, digdi, igwa kitang sapat na pondo pang pasweldo. At least man lang pang pasweldo sa mga laborers po niya to. So, ang invitation man po, since dakol po ngunyan, gayod, mga hali pa sa ibang lugar, ngunyan pa sa nakabisita, ang piyesta po next year, August 15. Pero ang opening po kan pilgrimage season, July 1 na po, Bispiras. That's Wednesday po iyan, July 1. And then October 3, first Saturday next year, ang closing. So, ang maritime procession, gigibuhon sa August 15 next year. Sabado po yan, alas 4 ang misa nin aga, alas 5 o alas 5:30 ang procession sa dagat. Kaya, paki-mark po kansindong kalendar, padagos na po ining pinapaisi sa gabos na tulong taon pa man sa nema, 4 na taon ining pagbabagong ginibuta. So, yan tabi mga tugang, salamat, asin na yan mga paisimi po sa Saindo. Salamat, Father Sam. Mabindita po kami sa Saindo pagkatapos kang final blessing. Dahil po kung magrarani, if you want to be blessed, just stay put sa Saindong mga tukawan. Kami po ang marani sa Saindo. No? Matidugpuan ka, boss. Ang kagurangnan mapa sa Saindo. Asin sa imong espiritu. Kiriba mga pamibi, kan sa tuyong malnaina, Nuestra Señora de Salvacion, pwede siya manlugod ka mo, asa sa mga familia, kan Diyos na makakamhan. Anama, Aki, Pati Espiritu Santo, Amen. lakaw ka mo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva mahal na ina! Viva! Parakpata po si Mama Mel.